owoców rumianych. W oddali w cienistym lesie echo jelenich zalotów pieśń niesie. Wśród zgiełku natury słyszę, jak ziemia jęczy. To zew życia w uszach dźwięczy. Pod ciężarem jeżyn, badyle o los zatroskane ku ziemi się chylą. W trawach i krzewinych chaszczach chowają się grzyby jeszcze. Wśród żugnących liści z zimna drżą kaliny i jarzębu kiście. I czarny bez swej żałobie spogląda na mnie oczu mrowie. Jeszcze na okazę swego lica róża dzika czerwienie użycza. Owocem zachwyceni, który w słońcu barwami się mieni, wkrótce mgły ze słodką szarugą, z dniem krótkim, nocą długą, wiatrem wszędopolskim zamarzą piękno jesieni polskiej. To jest bardzo ciekawe wiersze. Pisał takie trzy właściwie. Pisałem go w Nowym Sączu, dokładnie 1 listopada, o 4 nad ranem. Ciurkiem pisał jeden po drugim, wszystkie trzy. U stóp krzyża złote opadłe liście jesieni, wspomnienie wiosny i lata. Okrywają dziś skrawek ziemi, będąc pokarmem dla niej za to. Podobnie i wy, mieszkańcy ziemi, żyliście tradycją niezmienną. Dziś o was zostało wspomnienie, żyjący jeszcze nam na ziemi. Święto zmarłych pięknem zachwyca, uczuć światłem kwiatów tradycji, a ciepło świec ziemię grobo promienia. Czuwam dziś, nie zostaną liści jesieni. Liść tańczył przez chwilę, patrzeć mile, poczuć krew pulsującą w żyle. Mój Boże, dzięki Tobie, pięknie na świecie, milczeniem się posilę, stać mi na tyle. Jezu, Tyś mój szef. To jest ten drugi wiersz. I z tego to trzecie, że powiem z pamięci go pamiętam. Tego nie mam wydrukowanego. Twarze grobów, posępne milczenie wśród drzew wysokich, których okrywają cieniem śpiących snem głębokim. A utkane z liści traw i modlitw w cieniu wspomnień dywany, tym darowane, których los się odmienił. A kwiaty chryzantem i płonące świece okrywają rumieńcem gładkie grobów oblicze i ludzi zmęczonych życiem. Ślad pierwszej wędrówki, dywan liści jesiennych zdeptał, zagoniona resztkami sił mrówki i sieć pajęcza zerwana z więdła. Wśród szczerniałej rośliny jeszcze spodziony kwiat się wychylił. Powoli zamiera życie w lesie i polu kąpane mgłą i pełne chłodu. Na zagonie pozostał tylko strach zapomniany, w resztkach ciepła słonecznego kąpany, a płonące rośliny babie lato do smroku smutkowi jesiennemu dodają uroku. Szacunek. W pejzażu szarym ślady kolei, nad nimi drzewa cieniste szacunkiem darzą, niebo pogodne i zapłakaną twarzą opary się snują, ptaki się radują, z wodnej kąpieli mgła wszystko pobieli, ludzie pogrążeni w śnie, cisza zalega. Prawu przemijania podlega. Nad światem czuwa alfa i omega, nie tylko w krzyży szerega. Krzyże przydrożne na lasu skraju ludy pobożne wciąż przypominają. Nad nimi czuwa Bóg miłości. Dobra myśli podsuwa w cieniu drzew cichości. Wiary użycza rabatu, wśród bliskości kwiatów wspomnienie ich gości. We wspomnieniach dni minione, wstyd zarumienia,
Oj, życie, cóż warte bez nadziei? Czytam zapisane stronice, wierszem pochwyca. Szukam oparcia w człowieku jak jałek na smreku. Jak niebo nocą, milczy roziskrzone, na nim gwiazdy się złocą, Bogiem zachwycone, okiem wiary doszerzone, talenty pochwycone, wiersze u stóp Twoich złożone. O źródło życia, ludzkie dusze miłujące, o mądrości, Tyś nocy nieboskłon gwiazdy przesuwał. Na ziemi czas płynie z wodą wartką i po ciemku rośnie trawa na łące. Dar talentu w symbiozie z białą kartką. A kiedy spałem, Tyś czuwał. Wiem, Boże, słońce zawsze łany drzewa złoci. Góry nieba bliżej. Znamy to zjawisko. Nadzieja w zielonym kolorze. Mech porasta wiatrołomy. W cieniu wilgoci. Bo na tym świecie umiera wszystko. A kiedy skończy się życie, gwiazdką i krzyżykiem zostanie pamiętnikiem imię i nazwisko. Werdy na płycie, zwane pomnikiem. Cisza i gwar od cmentarnym mógł się wsparł i zalega cieniem. Grób ozdobny w kwiaty, podciężony kamieniem ten, co zmarł i moje umieranie na raty. Na kartce zostawione talento ślady, księżyc z gwiazdami, z wysoka w świetle ukryć się nie da rady. Rozpoznano mnie, mówią po krokach. I ostatni wiersz z tego grona. Katedra. Wieże dwie stoją na jawie i w śnie. Wiary mojej ostoją w niebo one dwie. Patrzeć się nie boją. Widzę lampy gazowe, wiersza słowem, ukryty świat wyobraźni, jak latarnik zapalam. Serca uwierz przyjaźni, z człowiekiem się spoufalam i wciąż gadam, bo w nocy mroku nie słychać moich kroków. Cicho w sen zapadam. Ja bardzo dziękuję za te 5 minut, które tak uciekło nam szybko.